Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja kissú beci zoruri award loiyóre házir óiyi. Tóile saá cúru gorí. Tóile cúrur mazé nombor 181 mazé windy. Windy mani boiyar ola. Tóile yián Bormicor mazé လေတိုက်သော. Nombor 182 mazé weather. Weather, ibár mani mousamoré hoó, endilla abohábaré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ရာသီဥတု. Nombor 183 mazé cheat. Cheat mani dúka don. Tóile yián Bormicor mazé လိမ်လည်ခြင်း. Nombor 184 mazé cheat. Cheat mani dúka maincóre hoó. Tóile yián Bormicor mazé လူလိမ်. Nombor 185 mazé earn. Earn mani thiañ hamon. Tóile yián Bormicor mazé ငွေရှာသည်. Nombor 186 mazé think. Think mani báfa sinta gorón, sinta gorón. Tóile yián Bormicor mazé စဉ်းစားသည်. Nombor 187 mazé fat. Fat mani boliré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ဝသော. Nombor 188 mazé law. Law mani kanunoré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ဥပဒေ. Nombor 189 mazé match. Match mani búla sole hodún asé de iniya. Tóile yián Bormicor mazé မီးခြစ်. Nombor 190 mazé match. Match mani milai don, ekku dhula gorón, borabor gorón. Tóile yián Bormicor mazé လိုက်ဖက်စေ. Nombor 191 mazé class. Class mani óde classoré hoó. Tóile yián Bormicor mazé အတန်း. Nombor 192 mazé goat. Goat mani sóoloré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ဆိတ်, ဆိတ် mani sóoloré hoó. Nombor 193 mazé goal. Goal mani monzil moksudoré hoó, thíkanaré hoó, zagaré hoó. Bol kélar mazé mani goal dide goaloré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ပန်းတိုင်. Nombor 194 mazé boy. Boy mani morotfuaré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ကောင်လေး. Nombor 195 mazé girl. Girl mani maiyafuaré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ကောင်မလေး. Nombor 196 mazé plant. Plant mani gasór sararé hoó. Tóile yián Bormicor mazé သစ်ပင်. Nombor 197 mazé toy. Toy mani kélona jinis. Tóile yián Bormicor mazé အရုပ်. Nombor 198 mazé thought. Thought mani baittaré hoó. Tóile yián Bormicor mazé ထိုသော. Nombor 199 mazé strong. Strong mani beci mozbut, mani doro. Tóile yián Bormicor mazé သန်မာသော. Nombor 200 mazé possible. Possible mani ói fare de héndilla. Óit fare de héndilla sombob, óit fare. Tóile yián Bormicor mazé ဖြစ်နိုင်သော. Toi aijja sobok eddúr, acá gorí aijja sobok buzí. Toi aijja sobok zodi fosón lage de óile ar báiyor hañsé foóñsaiban, share goríba, like goríba. Ar añár channel ore subscribe no goró de óile subscribe goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.